Something fast. Children fast. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 In the afternoon we just said, and I will walk with you. What we said? Every night and every day. Say that? Every night and every day. Every night and every day. And here's something which says, I won't turn left, say that. I won't turn left. I won't turn right. I won't turn right. Will not stray. Will not stray. From the path that's right. From the path that's right. But I'll keep on seeking. But I'll keep on seeking. Keep on reaching. Keep on reaching. Follow. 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 Follow Jesus Christ. Follow Jesus Hallelujah. Christ. Hallelujah. And then we say, I'm fixing my eyes on you. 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 Only you. Only you. Shall we all stand? It's an action hymn. If the children are still there, you can come up. brother, we give. There's only one voice says more. What about the rest? Aha. Aha. Let there be joy. And what? And? Aha. Hallelujah. It's the lights. Come on, go down. Let there be joy, let there be peace, let there be power, let there be praise, let there be joy, joy in the Holy Ghost. It was the freedom that we were set free. Let every mountain be cast to the sea. Let there be joy, joy in the Holy Ghost. Let there be joy, let there be peace, let there be power, let there be praise, let there be joy, joy in the Holy Ghost. It was for freedom that we were set free. Let every mountain be cast to the sea. Let there be joy, joy in the Holy Ghost. You sing, let there be joy. Let there be joy, let there be peace, let there be power, let there be praise, let there be joy, joy in the Holy Ghost. It was for freedom that we were set free. Let every mountain be cast to the sea. Let there be joy, joy in the Holy Ghost. All together. Let there be joy, let there be peace, let there be power, let there be praise, let there be joy, joy in the Holy Ghost. It was for freedom that we were set free. Let every mountain be cast to the sea. Let there be joy, joy in the Holy Ghost. We will declare it to the heavens, the righteousness of God in which we stand. We will proclaim it to the nations. Every eye shall see, every ear shall hear, every heart will understand. We will declare it to the heavens, the righteousness of God in which we stand. We will proclaim it to the nations. Every eye shall see, every ear shall hear, every heart will understand. Hallelujah. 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 Yeah, please sit down. सगळीं बसुया. So we were studying on enlightenment. Trials will help us to get enlightened. Not trials, actually, when we pray for wisdom, the wisdom of God will enlighten us in the midst of trials to use that wisdom practically and experience God more and more in our life. जेन्ना आमी देवा लागच्यान जाणवाय मागता ती जाणवाय आमचें मन उकोडटा, आमचें मन उजवाडायता आनी त्रासां कश्टा वेळान देवाचें उतर वा देवाचे भासावणेंतल्यान कशें आमी फुडें वचचें हाचेर आमचें मन थारायता. So before the break we learned that God is saying if any of us are lacking wisdom, let him ask of God and God will give wisdom to us generously, ungrudgingly. तर जेवणाक वेच्या आदी आमी शिकल्या कोणाक तर James 1. जाणवाय जाय तांणी देवा लागची मागची आनी देव ताका उकट्या हातांनी कांयच पाटी दवरिनासतना जाय तितली जाणवायेन तांकां भरतलो. But then he says this wisdom has to be asked in faith and not with doubt. पूण अशें म्हणटा की आमी ही जाणवाय भावार्थान मागूंक जाय, दुबाव मनान धरून जाणवाय मागल्यार ती मेळची ना. Let him ask in faith, nothing wavering, for he that wavers is like a wave of the sea, driven with the wind and tossed. Come on, Ashton. Verse number 5. Yeah, 6, 6, 6, 6. Correct, correct. 6, 6. Let him ask in faith, nothing wavering, for he that wavers is like a wave of the sea, driven with the wind and tossed. जरी तर आमी जाणवाय मागता आसतना अशें आलता दोलता आमचो भावार्थ तर थीर ना जाल्यार आमी एका ल्हारा भाशेन उदकाचेर जें ल्हार आसता वयर सकयल वता ते भाशेन आमी जातले. Hallelujah. Hallelujah. Seventh. For let not that man think he shall receive anything of the Lord. तर त्या मनशान जो आलता दोलता ताणें समजून घेवचें ताका देवा कडल्यान कांयच मेळचें ना. तरी तर तो भावार्थान थीर रावना, ताचो भावार्थ आलता तर देवा कडल्यान तसल्या मनशाक कांयच मेळचें ना. Why? Eighth one. A double-minded man is unstable in all his ways. Double-minded man. When I'm in worry, I'm double-minded. I have faith on one side, I have doubt on the other side. I've got fear on the other side. When that happens, a person is double-minded, and double-minded people will get nothing from God because the person is unstable. जो मनीस दोन मनाचो आसता, दोन मनां म्हणल्यार एके वाटेन भिरांत आसा आनी एके वाटेन भावार्थ आसा, दुबावूय आसा आनी भावार्थूय आसा, तसल्या मनशाक कांयच मेळचें ना कित्याक ताचें मन दोन वाटेन दवरलेलें आसा. So before the break we were in 2 Chronicles 20 and verse number 6. And there we saw that King Jehoshaphat is facing a battle. There are 3 kings coming against him, and here he is going to go to God asking for wisdom, asking for, asking for, asking for, asking for wisdom. Okay. King जोसेफाताची आमी खबर आयकल्या जेवणाक वेच्या आदी. 3 राजा ताचेर उपरासतात, तांचे आख्खी तांची फौज घेवन येता आनी हो एकलोच राजा आसा तो देवा लागीं आतां कितें करचें हाचेर जाणवाय मागता देवा कडल्यान. And we saw in the 6th verse that he is praising God for who he is. आनी 6व्या वळीन आमी पळयल्लें सकाळीं की तो 7 7वे वळीन तो देवाक वाखाणटा, देवाची तुस्त करता, तो केदो व्हडतो आनी केदो महान म्हणून. Then in verse 7 he is saying, are you not our God who did drive out the inhabitants of this land before your people Israel and gave it to the seed of Abraham thy friend forever? तर देवाची तुस्त करून तो म्हणटा की देवा तुवें त्या गांवच्या लोकांक पळोवशें केलें आनी आमकां इस्रायलाच्या लोकांक तुवें तो गांव दिलोय. So he is thanking God by reminding the past great victories that God had done for his ancestors. तर आपल्या आपणाक आनी आपल्या आपल्या आदी जे पुर्वजांक देवान कशें राखलेले सांबाळ्ळे आनी कितले कितले बरेपण केल्ले ताचे बद्दल तो देवाक आर्गां दिता आनी वाखाणटा. He is reminding God of his promises. तो देवाक याद करता कसल्यो कसल्यो भासावण्यो देवान ते लोकां थांय केल्यात पळय ताचे विशीं. And then he's saying in verse number 8, and they dwelt therein and have built a sanctuary therein for thy name, saying that if when evil comes upon us as sword, judgment, or pestilence, or famine, we stand before this house and in your presence, for your name is in this house, and when we cry to thee in our afflictions, then you will hear and help us. तर अशें म्हणटा की त्याच जाग्यार आमी एक तंबू उबारला आनी तुका तिचो देव आमचो म्हणून तुका नमस्कार करता, सगळे आमचे त्रास कोश तुका सांगता आनी आमच्या त्रासां कोश्टार तूं आमचे आमचे रडणे आयकताय आनी आमकां आदार दिताय म्हूण आमी जाणो. So he is encouraging himself, first of all reminding himself that God is my creator. तर पयले सुवातेर तो आपणाकूच उगडास करून सांगता, तूं भियेनाका, देव जावन आसा तुजो रोचणार. He loves you, he cares for you. तो तुजो इतलो मोग करता आनी तुका सांबाळटा तो. And you have got testimonies after testimonies that same God what he has done to his ancestors. आनी इतल्यो गवायकी तुजे लागीं आसात त्याच देवान तुका आनी तुज्या पुर्वजांक कशें सांबाळल्यात पळय ते. God's favor was on them. देवाचो हात आनी सगळी ताची ताची राखणे कशी ताचेर आसले लोकांचेर. And how the people of Israel worshipped him and built a sanctuary for him. आनी हाकाच लागून इस्रायलाच्या लोकान ताका नमस्कार केल्लो आनी एक तंबू तिचोर उबारलेलो देवाक. And when they would ask him for help, he would surely hear their cry and help them. आनी जेन्ना हो लोक आपलो ताळो उबारून देवाक उलो मारतात तेन्ना देव जेरूल येवन तांकां आदार दितालो. And now he pours out his heart. आनी हे सगळे जातोच मागीर तो आतां आपणाक कितें त्रास आसा पळय तो देवा And that is in verse number 10, he says, now behold the children of Ammon and Moab and Mount Seir, whom you would not let Israel invade when they came out of the land of Egypt, but they turned from them and destroyed them not. Lord, we wanted to destroy these three people, but it was you who told us, don't go into any fight with them, and you spared them. But now look, Lord, how they reward us, verse number 11, how they reward us, and they have come to cast us out of our possession which you have given us to inherit. तर अशें सांगता देवाक, देवा आमी ह्या तीन राजांचेर आमी झूज मांडूंक सोदताले पूण तुवें आमकां सांगलें कसलीच झगडी करी नाका, पूण आतां पळय ह्या लोकांक, हो लोक आमी जी झगडी करिनासल्या ते तिनूय आतां राजा आपले फौजेक घेवन आमचेर झूज मांडपाक तयार जाल्ले आसात. Now there are three things that he says in verse number 12 which we can use in our everyday prayer. आतां 12वे होळीन हो राजा तीन वस्तू सांगता ते आमी चित दिवन आयकुया आनी आमच्या दर एका दिसाच्या मागण्यान ह्यो तिनूय वस्तू आमच्यांनी उजार करूया. And if we put that into practice, we will definitely see amazing results. आनी हीच तर तीन वस्तू आमी आमच्या दर एका दिसाच्या मागण्यान तर घालीत खरेंच आमी पळयतल्या व्हड व्हडल्यो वस्तू आमच्या जिवितांत जातात पळय त्यो. The first thing, he humbles himself and says, God, we are powerless without you. We have no might to fight against this enemy. पयले सुवातेर तो एकदम खालती जाता आनी देवाक सांगता, दोनिया आमचे लागीं ह्या उपरास ह्या त्रासांचेर ओ ह्या दुस्मानाचेर झगडोंक ताकत ना, तुजी आमकां गरज. We are extremely weak without you. आमी तुजे बगर आमी एकदम असक्त जावन आसा. We need you. तुजी गरज आसा आमकां दोनिया. Without you we will surely fail. आनी तुजे बगर आमी जेरूल हारतले. So please come to help us. तर ये आनी आमकां आधार दी तुजो. So the first thing, he acknowledges that God, we are powerless without you. तो पयले पयले जाग्यार पयली वस्त म्हणल्यार तो मानून घेता की देवा बगर आमचे लागीं कांयच करूंक जायना म्हणून. Now what do we acknowledge? Do we acknowledge we are powerless or we are powerful? आनी आमी कितें म्हणटा काय? आमी म्हणटा की आमी असोक्त की आमी एकदम बलिश्ट, आमचे लागीं सगळें जाता अशी आमची चिंतना आसतात. We are powerful or powerless? Really? Okay, second thing, Lord, I don't know what to do. Lord, we don't know what to do. दुसरी वस्त म्हणटा म्हणल्यार दुनिया कितें करचें तें हांव नको. And the third one is, Lord, our eyes are fixed on the three armies. आणि तिसरे Lord, our eyes are fixed on the problems. Our eyes are fixed on our spouse, children, jobs. What is he saying? Our eyes are fixed on you. So how is the devil going to defeat us? He will distract us in such a way that our eyes will turn from God to those situations. Now if Ashton comes to do something to the camera, how quickly our eyes will turn to what he's doing. Does it happen? Yes. Hello, does it happen? Yes. I should have told Ashton, man. तिसरे सुवातेर तो राजा आमकां शिकयता की तो म्हणटा म्हजे दोळे आनी म्हजी नदर फक्त तुजेरूच थारलेली आसा दोनया. पूण आमच्या जिवितान आमची नदर कित्याचेर थिरायता काय? त्रास जाले त्या त्रासांचेर थिरायता, कितें पिडा जाली ताचेर, आमची भुरगीं कितें करतात, आमचो वावर धंदो खंय पावलो ताचेर आमी नदर दवरता. पूण हो राजा म्हणटा आपली नदर हांवें फक्त तुजेरूच दोनया तुजेरूच हांवें थिरायल्ली आसा. Can we repent and ask God to forgive us for these things? ह्या वेळार आमी दूख दर्या आनी भोगसणे मागया दोनया आमी चुकल्या. तुजेर नदर थिरावचे सुवातेर आमी सगळ्याचेर वस्तूंचेर संवसाराचेर आमची नदर थिरायल्या. Heavenly Father, please forgive us. मोगळा बापा आमकां बोगोस. We are all the time overconfident on ourselves. चडशे वेळार आमी आमचेच चिंता आनी आमचे लागीं सगळें जाता अशें आमकां दिसता. We rely on our own wisdom, our own abilities and capacities. आमची शक्ती आनी आमची जाणवाय घेवन सगळें आमचे लागीं जातेलें अशें आमी समजता. We want to rely on your ability. पूण ह्या वेळार आमकां आमी समजल्या आनी आतां आमी म्हणटा की दोनया तुजे शक्तेचेर आमी पातयेवन रावता. Jesus, you said when we abide in you and you abide in us, we will bear much more excellent fruit. मोगला जेजू तुवें आमकां सांगलाय जेन्ना आमी तुजे भितर रिगून रावता आनी तूं आमचे भितर आसताय तेन्ना आमी सुबाम फळां दिवंक पावतल्या. Lord, there are many a times we don't know what to do. दोनया जायते अश्यो आमच्या जिवितांतल्यो घडण्यो आसा जी कितें करचें तें आमकां समजना. But we never come to you and acknowledge, Lord, I don't know what to do. पूण तुजे मुखार आमी येवंक चुकल्या आनी तुका विचारूंक विसरल्या दोनया कितें करचें हांवें. Because we already made a plan what to do. कित्याक आमी आमचे भितरूच आमची येवजण तयार केल्ली आसा कितें करचें पळय. And we tell you to follow her instructions. आनी मागीर तुका आमी सांगता दोनया अशें अशें हांवें चिंतलां तूं आतां तें कर आं शार्ती पावय अशें सांगता तुका. Our eyes are not fixed on you, Lord, but our eyes are fixed on our situations and circumstances. तुजेर आमची नदर आमी थारायना पूण आमचे कितें पळय आसा परिस्थिती ताचेर आमी थिरायता ती नदर. Lord, thank you for teaching us these truths. दोनया आयज तुवें आमकां हें सोच शिकयलें म्हूण तुका आमी आर्गां आनी वाखाणी दिता. So we declare. तर आतां आमी भास दिता. Without you, Lord, we are powerless. तुजे बगर आमच्यान कांयच करूंक जायना. We don't know what to do in a situation like this. असले परिस्थितीन कितें करचें तें आमकां समजना. But our eyes are fixed on you. पूण आमची नदर तुजेरूच आमी थारायल्या. Thank you, Lord, for teaching us. दोनया जेजू आर्गां तुका दिता तुवें आमकां हें शिकयलें म्हणून. And applying this truth, we will surely find results in our life. आनी हें सोत आमच्या जिवितांत आमी वेव्हारान घालतोच जेरूल आमकां जैत मेळटलें म्हूण आमी जाणा. We thank you and we praise you. तुका आमी आर्गां आनी वाखाणी दिता दोनया. In the name of Jesus. जेजू क्रिस्ताचे नावीन. Amen. Amen. You know, an incident just came to my mind. This was years back when I just got saved. भाव म्हणटा आपणाक एक घडणेचो उगडास आयलो आपल्या जिवितांतलो खूब वर्सां जालीं पयलींच आपणाक सुटका मेवल्या पळय तेन्ना. So in the parish, in Borivali IC parish, on the Good Friday we have Station of the Cross, but we do not have Station of the Cross in the church, we have it on the street. Somebody enacts as Jesus, there is a centurion, there is a soldiers and all of that, and it is a big procession which starts at 10 o'clock in the afternoon, and that person is crucified at 3 o'clock in the afternoon. तर It is an enactment. बोरिवलीच्या शारान खूब वर्सां जालीं अशी एक घडणी जाल्ली. आमी करता पळय निमाण्या शुक्रारा थंयसर ते करतात अशें एकलो कोण जेजू कसो जाता आनी मागीर तो शिपाय आसता कोण पिलात जाता सगळें ते जेजू जाल्लें पळय जेजू मेला तेन्ना ते सगळी घडणी थंयसर जाता. 10 वरांचेर सुरू जाता आनी ती सगळी वाट अशी रस्त्या वयल्यान ते वेतात आनी 3 वरांचेर तो पळय कोण जेजू जाला ताका खुर्सार मारतात. एक्टींग कशें करतात तें. So one boy from college, he had taken that part and he had become Jesus. एकलो भुरगो कॉलेजीक येतालो पळय तो भुरगो ताणें जेजू जावपाचो तो रोल ताणें घेतलेलो, तो जेजू जाल्लो थंयसर. He was Hindu by birth but had got converted. तो जल्मान हिंदू आसलो पूण मागीर क्रिस्तांव जाल्लो. And you know, I had also taken part, so they told me to act as Barabbas. I said, I don't want to act like Barabbas. भाव म्हणटा आपणाकूय एक एक पार्ट दिल्ली ते करपाक आनी बाराबास म्हणटात पळय तो आपणाक जा म्हणलो, आपणें सांगलें म्हणटा आपूण जायना म्हणून. Then they put me in the soldiers to beat Jesus. मागीर आपणाक एक सोल्जर केलो म्हणटा, जेजूक शिपाई केलो, जेजूक मारूंक जाय पळय. I said, I can't do that part. ताणें सांगलें वय तें हांव करता म्हणून. So they put me in the sound system. You said you don't want to be a soldier. How can I become a soldier and beat Jesus? I by now I had already changed, no? तर म्हणटा आपणें सांगलें आपूण तो शिपाई जायना म्हणून, कित्याक तो म्हणटा आपलें जिवीत बदललें, जेजूक आतां कसो आपूण मारतलो म्हणटा आपूण जायना. So I was in the sound, you know, for every station the sound. The sound system. So as a sound system, you know, you are there from the beginning to the end. तर सावंड पळोवपाचें मायक आसता, ते मायक सारकें आसा काय ना सगळें पळोवपाचें तें काम आपणें घेतलें आनी तें सुरू जायसर तें सोंपसर आपणाक तें पयशे पळोवचें पडलें. So the girl who was acting as Mother Mary was very very beautiful. I'm not joking. तर so there were 3-4 boys who wanted to take the part of only John. Why? You understand now what I'm saying? Smart boys. सायबीण my जाल्ली पळय ती ती चली एकदम बरी सुंदर आसली आनी तिसर म्हणटा 3-4 भुरगे आसले, सगळे कॉलेजीचे भुरगे, 3-4 भुरगे आसले ते आतां जुआंवची पार्ट घेवंक सोदताले. जेजूचो शीस पळय जुआंव खुर्सा म्हणली आसता पळय ताची पार्ट ते घेवंक सोदताले. So nobody wanted the part of Peter. आनी पेद्रूची पेद्रूचो भाग घेवंक, पेद्रूचो पार्ट घेवपाक कोणूच कबूल नासलो. So the director was smart and he said nothing doing, he gave them the parts. तर कोण पळय डायरेक्ट करतालो ताणें सांगलें ना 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 तुमी म्हाका जाय म्हाका जाय अशें न्ही, ताणें सगल्यांक एक एकल्याक आपली पार्ट दिली. So these children who were there, they had not experienced the power of God. आनी हे So they were coming only to act. That was, there was no anything happening from their heart. तर हे पळय भुरगे आतां सगळे दिसर एक्टींग करताले, ते बेश्टे तितलेच एक्टिंगूच करपाक आयिल्ले, काळजान तांचे भितर कांयच भोगनासलें. जेजूची पार्ट करता बाबा खरेंच आपूण जेजू, खरेंच सायबीण माय शिपाय ओर शीस असले कांयच तांच्या काळजान भोगनासलें. So there were times when they had to act with sorrow, they would be laughing and make Mother Mary also laugh. तर थोडे भाग अशे आसले तांणी खरेंच रडोन तो भाग करूंक जाय आसलो, पूण तांचे भितर कांयच जायना म्हणटा ते आसताले आनी सायबिणीकूय आसयताले. So the director got angry and removed all the Peter and John, everybody out. So now Mother Mary was without John. तर आता तो बेजार जालो, डायरेक्ट करता पळय तो कितें आसतात काय म्हणल्यार ताका सगल्यांक काडून उडयले आनी पिटर आनी सगल्यांक उडयले आनी आतां सायबीण माय एकलीच उरली, जुआंव बी कोण ना तिचे बरोबर. So I got promotion from sound system to Peter. तर भावाक तो रोल दिलो, आतां पेद्रू जावपाचो रोल भावाक दिलो, कित्याक सावंड सिस्टम तें आसूं न्ही, तूं आतां तिजोर ये म्हूण सांगलें. So another person became John. आनी एकल्याक जुआंवची पार्ट दिली. There was one person who had become Simeon. You know, Simeon carries the cross. So there was one person who was a Simeon and he was a rickshaw driver. तर एकलो आसलो, आमी खुर्साची वाट चलता आसतना आमी जाणो एकल्यान सिमियन म्हणटा ताणें जेजूचो खुरीस दवरपाक आदार दिलो. त्या मनीस, तो मनीस एक रिक्षा ड्रायव्हर आसलो, ताका ती पार्ट दिल्ली. His eyes were always fixed on Jesus. On Jesus, not Mother Mary. On Jesus, that he wanted that role. ताचे ताका जाय आसले जेजूचो रोल घेवपाक, जेजूची पार्ट घेवपाक, सगलो तेंच पळयतालो तो. So he was all the time giving chavi to the director. आनी तो डायरेक्टराक सांगतालो पळय न्ही म्हाका घाल न्ही जेजूचो रोल करपाक. Because this fellow no is all bones man. Oh Jesus, just like you see on the cross, no all bones like that only, very all ribs you can see. And look at me man, good body. And he would tell the director, this fellow no, from 10 o'clock to 2 o'clock you are expecting him to carry the cross, he won't carry. तर तो आतां रिक्षा ड्रायव्हर आसलो पण डायरेक्टराक सांगीत आसलो पळय तुवें पळय जेजू म्हण काडलाय पळय तो सारको बारीक आनी किडकिडीत, तो आतां 10 ते 2 आनी 2.5 पासून तो चलतलो तुका दिसता तो खुरीस घेवन, तूं म्हाका दी तो पार्ट हांव कोत्ता. Put him as Simeon, he will carry 100 meters. ताका सिमांव कसो सिमियन कर तूं, कित्याक इल्लोसो वगत जेजूचो खुरीस धरतलो तो. The director was a spiritually man. He said nothing doing, what has been done is done. पूण तो डायरेक्टर आसलो पळय ताणें तो सारको बाबार्थान चलपी मनीस आनी तो लागलो ना हांवें पळय कितें थारायलां तशेंच जातलें आतां आनी बदली ना आपूण. On the day when the enacting started, त्या दिसा जेन्ना तें करूंक जाय आसलें निमाण्या शुक्रारा दीस, whether you will believe it or not, anointing came on us. That day it was not enacting, that was actually everybody is making their parts. Even the soldiers, they were told to take the whip and hit it so hard on the cross, but they would miss the cross and the marks, the whip would go on that the one who was acting as Jesus on his body, and you could actually see the whole body. He was fair, everything becoming red. And the director would say, I told you. They said, I don't understand what's happening. We are aiming there, but it goes on the body. Something is happening. And the whole thing was so real. Now came Simeon's part. And Simeon was supposed to carry the cross to the next station, and when he is carried, then the cross is handed over to him, and then the soldiers will kick him and he has to run into the crowd. That was the part. So the cross was handed over, Simeon was kicked, and Simeon went into the crowd. And the director saw that when he went into the crowd, he never got up. So he came running to see what happened to Simeon. Simeon has fainted. The one who was boasting was fainted, and we had to draw him from the other side into the van and give him some breeze. You understand? Yes. And the boy who was acting as Jesus, he had fasted the whole day, and now there came a problem that they took him to the place of crucifixion. Now the cross was put out in the open from morning, and by 2:30 the cross had become extremely hot. Now you can't go and put water on the cross because everybody is watching. And the director said, I'm in a fix, I don't know what to do. He said, I'm ready to bear it. I'm ready to bear it. He's saying, listen, we can't even keep the hand, and he's all open. He said, I will bear it. And the director asked him, what's happening? He said, I don't know. A power is on me. I can take it. The Lord is with me. And they put him over there on that cross. And they, it was a direction. There's no nail. But when you hit it on that nail, the blood starts splashing. It looks like the person is really being crucified. And he's tied, and there he's hanging on the cross. And it's hot. His skin is burning, but the Lord's anointing took him through. The Mother Mary, who was all the time laughing, from morning till evening, she's only crying. Everything had changed. That day was not an enacting. It was actually the Spirit of God who took over. And the person who was boasting. तर भाव म्हणटा सगळी प्रॅक्टीस सोंपल्या उपरांत खरोच तो दीस आयलो, निमाणो शुक्रार आयलो आनी त्या दिसा कितें तरी वेगळेंच जालें. देवाची पवित्र आत्म्याची माखणी एक एकल्याचेर आयली. You know when Peter is going and cutting the ears, he was a professional director in dramas stage, so he had all the equipments. When he would come with the knife and do it, that fellow has to only keep it, and the blood goes like this out. And people thought actually his blood is, and he had one rubber thing down. That fellow, Jesus goes and picks it up and puts it on. They thought really the miracle took place. So real was the enactment. ते पेद्रून पासून तोरसाद मारून तो कान कातरलो म्हणटा पळय, ते एक थंयसर एक घडणी कशी ती तोरसाद मारूंक जाय आनी ते राब्बरीचो कसो कान पडटा, पूण रगत अशें उसवता तशें केल्लें तें. पूण इतलो लोकांक तें दिसलें त्या वखदार की खरेंच तें जालें आनी तो परतो कान काडटा आनी दसयता. खरीच ती मिलाग त्या वेळार घडली कशी, कित्याक पवित्र आत्म्याची माखणी तांचेर त्या वेळार आसली. शिपाय पासून ते भुरगे अशी सगळे लोक हांसताले. त्या दिसा कोणूच हांसूंक ना. सायबीण माय जी अशी हांसताली ती रडोन तिणें सगळे 10 ते 12 पासून सगळो वेळ रडोन काडलो. आतां म्हणटा ते पळय तांकां डायरेक्टरान सांगलेलें तुमी ते चाबूक घेयात आनी खुर्साचेर मारात, पूण ते म्हणटा आमी मारता खुर्साचेर, आमी मोकला खुर्सार मारूंक, म्हणून खुर्सार ते बसना, जेजूचेर बसता, भुरग्याचेर बसता. आनी तो गोरोच आशिल्लो, ताची सगळी कात ते बसतच ते तांबडेच सारके ते बसता, ते चाबूक बसता पळय ते सारके दिसताले, तांबडेच दिसताले. आनी तो भुरगो ते सोंसतालो, तो अशी बारीक हाडलो. मागीर सगळे ते जाले आनी सिमियोनाचे पळय ते थंय स्थान आयलें सिमियोनाचें. ताचें अशें आसलें की ताणें ते खुरीस घेवंक जाय जेजूचो आनी इतलो धरल्या उपरांत तो खुरीस परतो दिवंक जाय आनी ताका शिपाई ताचेर खोंट मारतले आनी ताका उडयतले आनी तो ते लोकां मदें धांवूंक जाय म्हणून. तांणी खोंट मारली आनी तो वेतलो म्हण धरलो, पूण तो सिमियांव त्या लोकां मदें दिसत ना. ताका सोदूंक वच जाल्यार सिमियांव थंयसर घुंव येवन पडला. तो येदो व्हडलो आपूण जेजूची पार्त करतलो म्हणटालो पळय, व्हडली बडाय मारतालो पळय, त्या वेळार तो घुंव येवन पडलो. ताका सायडीक व्हरून ताका वारें मारून ताका परतो सारको करचो पडलो. In the evening the director was saying, thank God I did not choose you as Jesus. First station only would have got knocked off. The whole program would have gone for a toss. When you boast in pride, God opposes the proud. Actually speaking, that rickshaw fellow is much, much stronger than this boy. But this boy was spiritually stronger than the rickshaw fellow. Praise God. Praise God. Hallelujah. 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 I am telling you, it was not easy to go and lie down on that cross. It was not easy. It was hot, hot. Imagine you put something from 10 o'clock in the morning and by 2:30 what will happen to the wood? Nice polished wood. It becomes hot. And on that hot bare skin you go and put your back there. It's screaming in pain. तर रिक्षावालो And imagine if that was screaming, what would have been the real cross? तर रिक्षावालो व्हडले बडाय मारतालो, पूण त्या वेळार देवान दाखयलें की जो मनीस गर्वान चलता आनी बडाय मारता ताका देव सारको शेवटून सकला उडयता म्हणून. आनी ती देवा मुखार गर्व उपकारना आनी बडाय उपकारना. आनी तो डायरेक्टर म्हणलो तुका आनी जेजू करूंक ना म्हूण बरो जाल्यार पयल्याच स्थानाकूच तूं भायर पडटलो आसलो, आख्खें आमचें तूं पिड्यार करतलो आसलो म्हणून. आतां ताची फुडली खबर म्हणल्यार ते सिमियोनाचें जालें आनी फुडें वेता निमाणो आतां वेळ आयलो जेजू खुर्सार मारपाक. ताणें तो खुरीस पळय दवरलेलो तो सकाळीं 10 वरांचेर थावन वतान आसलो. ओडेज जाता म्हणल्यार तो खुरीस सारको तापलेलो, एकदम हून जाल्लो. आतां थंयसर कांयच करूंक जायना, उदक घालूनय तोंड करूंक जायना, कांय करूंक, लोक पळयता सगळे. म्हणटच ते डायरेक्टर ते भुरग्याक सांगता तूं आतां जेजू जाला पळय ताका तो खुरीस तापला, आतां कितें करताय तूं, कहो तुका घालूंक ताचें. तो म्हणटा ना, म्हजेर देवाची कृपा आसा, भियेनाका, हांव वेता आनी न्हिदता त्या खुर्साचेर. आनी तो ताची पाट उक्ती आसा तरी ती इतलें गरम लाकूड आसा ताचेर तो वचोन न्हिदता. मागीर ताचे हात बांदतात आनी तें फुडलें अशें आसा की अशें खिळो ना थंयसर, पूण खिळो मारल्या भाशेन दिसता आनी तो खिळो मारतूच रगत उसवता. भाव म्हणटा तो खुरीस इतलो गरम आसलो खरेपणी वचून ताचेर न्हिदपाक कशेंच जावचें नासलें, पूण देवाची मागणी त्या भुरग्याचेर आसली म्हणून जेजू ताचे बरोबर आसलो म्हणून तो करूंक शकलो. तो पळोवपाक इतलो बारीक पूण आत्मीक वाटेन तो एकदम गोट आशिल्लो. Hallelujah. Can you give the Lord a big hand? Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Look at the verse 13. And all Judah stood before the Lord with their little ones, their wives and their children. Then upon Jehaziel, the son of Zechariah, the son of Benaiah, the son of Jael, the son of Mattaniah, the Levite, the sons of Asaph, came the Spirit of the Lord in the midst of the congregation. And he said, hearken you all Judah, and you inhabitants of Jerusalem, and you King Jehoshaphat, thus says the Lord unto you, be not afraid, nor dismayed by reason of this great multitude, for the battle is not yours, but God's. Tomorrow go you stand, go you down against them. Behold, they will come up by the cliff of Ziz, and you shall find them at the end of the brook before the wilderness. You shall not need to fight in this battle. Set yourself. Say that. Set yourself. Everybody. Set yourself. Everybody. Set yourself. Stand you still. Say. Again. And see the salvation of the Lord with you. O Judah and Jerusalem, fear not, nor be dismayed. Tomorrow go out against them, for the Lord will be with you. Now there are three things that the Lord said. He said, first thing he said, you will not have to fight the battle. I'm going to fight. That's my part. But there are three things that you have to do your part. Now, is God giving him wisdom? Yes. Hello? Yes. Is God giving him wisdom? Yes. Is God enlightening him in the midst of this trial? Yes. Now the first thing that the Lord says, set yourself, means take your position. Set yourself means, how many of you have ever set an alarm? When does it start making noise? On the time set. In the same way he is saying, set yourself means set your mind, take your position. Now one of the best example would be Martha and Mary. Martha, we learned last month, Martha was the one who came and opened the door. Mary was inside. Then who sat at Jesus' feet? Mary. Huh? That means you all were not there last month. You forgot so quickly. Mary and Martha both were sitting at his feet. But the next scripture says Martha was distracted. Hallelujah. She started with good position of sitting at the feet of Jesus and listening to his words, but when she got distracted, she went inside to serve others. Hallelujah. And when she saw that Mary was still sitting there, a jealousy came and bitterness came, offense came, and she came to Jesus and said, can't you see that I'm working over there? Can't you tell her to come and help me? And Jesus said, Martha, Martha, you are careful. You are careful means you are full of care and full of distraction. There is one thing that is needed, the word of God says. There is one thing that is needed. And that one thing that is needed, Mary has chosen that. Praise God. And what she has chosen will not be taken away from her. Praise God. Hallelujah. The Lord said there is one thing that is needed. One thing that is needed. And what is that one thing that is needed? To sit and take a position to receive the word of God. And Mary chose that. Now in the same way, God is saying to Josephat, listen Josephat, you have three kings, the words are there, the messages are there on one side. But on the other side, I am giving you a prophecy. You will not have to fight the battle. I will fight the battle for you. Now can you take your position on that word? God is going to fight the battle. God is going to fight the battle. My God is going to fight the battle. My God is going to fight the battle. The thoughts are coming. The three kings are coming against you. Oh, no problem. My God will fight the battle. Hey, those kings are. So no matter what, it's going to be one thing. God said he is going to fight the battle. My God will fight the battle. So how do you and I take position? Any kind of battle that you are going through, there are scriptures where God is promising you for those areas. Somebody is doing something evil. I overcome every evil with good. Somebody is coming and doing something wrong to you. God takes pleasure in the praises of His. The Lord has delivered me from every evil. God has put His angels charge over me, and they keep me safe from all evil. 1,000 may fall this side, 10,000 to the other side. Praise God. But it shall not come to my dwelling. Now what are you doing? Taking your position. Your position. Your and when he's sitting on your head, hallelujah. But when you, Jesus is taking over your mind. Which one is taking over your mind, or the devil taking over your mind? Thank you, Jesus. तर वर्किंग जोसेफात आतां ताचेर तो प्रश्न आयिल्लो आसा आनी तो देवा मुखार वेता आनी आमी पळयला तो कसो देवा मुखार मागणें करता आनी त्या वेळार तांचेर पवित्र आत्मो येता आनी पवित्र आत्म्याच्या मागणेन आतां ताका देवाची एक भासावणी उक्ती जाता आनी ती भासावणी अशी की तूं हें झूज झुजचो नाय पूण हांव तें झूज झुजतलो. ही भासावणी तो थीर गोड दवरता आनी जेजू ताका सांग, देव ताका सांगता दुसऱ्या सकाळी तूं वच आनी ते व्हाळाशी तूं तांकां ते तुका मेवतले, पूण हें झूज हांव झुजतलो. तो म्हणटा ताच्या मनान खूब चिंतनां येतात की ते ते राजा आसात, तांचे फौजी केदो व्हडल्यो आसात आनी ते आतां येवन आपल्याचेर झूज मांडटले, पूण तो म्हणटा तो कांयच आपलें मन हालूंक दिना, ताचेरूच थिरायता की हें झूज म्हजें न्हय पूण हें झूज देव झुजतलो. आनी तीन वस्तू ताका सांगता. पयली वस्त म्हणल्यार तूं तुजें मन थाराय आनी तूं आमी म्हणटा पोजिशन घे, म्हणजे तूं त्या जाग्यार तयार जा, तूं सारको झुजपाक तयार जाता पळय तसो, पूण तुजें मन एकदम थाराय. आनी हाचो एक उदाहरण भावान आमकां दिलां, मार्था आनी मॅरी. आमकां हांची खबर आदल्या रितिराक भावान एक्सप्लेन केल्ली आसा. ताची खबर अशी की जेन्ना जेजू तांगेर भेट करपाक वता, मार्था दार उकडटा आनी जेजूक भितर घेता. मागीर जेजूच्या पांयांशी बसून ताचें उतर आयकता दोगांय, मार्था आनी ताची भयण मारिया. पूण मागीर तिच्या मनान दुसरीं चिंतनां येतात, तांकां जेवण वाडूंक जाय, जेवण रांदूंक जाय, हाचें तिचें मन घुस्पता आनी ती उठून वेता आनी भितर मागीर रांदूंक वेता. आनी तिचोर आसतना ती आतां तिचे भितर अशी नाटकां येता की ती दुसरी भयण भितर बसून आयकता आनी आपणाक सगळें काम करचें पडटा. आनी जेजूक म्हणटा तुका दिसना ती बसल्यान आयकता, तिका धाड म्हाका म्हाका हेल्प करपाक. आनी तेन्ना जेजू तिका सांगता, मार्था तुका खूब वस्तूंची धास्ती आसा, खूब वस्तूंची चिंतनां आसता, एकूच गरजेचें आनी तें बरें तें मारियान विचून काडलां आनी तें तिचे लागच्यान कोणूच काडून घेवचो ना. तो जेजू आमकांय सांगता एकूच गरजेचें, खूब वस्तू आसात आमकां करपाच्यो, म्हणल्यार एकूच गरजेचें आनी तें म्हणल्यार देवाच्या हाजीरपणान रावन देवाचें उतर आयकून ते उतरा प्रमाणे चलपाक. आनी तशेंच ते किंग जोजफातान केलें, ताणें फक्त एकूच धरलें, कितेंय व्हडलो प्रश्न जावं म्हज्या मुखार, एकूच हांव जाणो की हे हो प्रश्न हो हें झूज म्हजो देव झुजतलो आनी म्हाका झुजपाची गरज ना. तशेंच आमच्या जिवितान आमच्या त्रासांक एका एका त्रासाक आनी कश्टाक एक एक भासावणी आसा पवित्र पुस्तकान, ती भासावणी घेवन त्या वेळार ताचेरूच आमचें मन थारावंक जाय आनी आमी तयार जावंक जाय. ते झूज आमी झुजचें ना पूण देव झुजतलो, पूण आमी देव सांगता ते वाटेंतल्यान चलून आमकां त्या त्या प्रश्नांक ओ त्या आमच्या परिस्थितीक सुटावो मेवतलो. आतां दुसरें आसा, जरी तर आमी तयार जायना, आमी तर ते देवाचें उतर घेवन तर सारकी तयार रावना जाल्यार देवचार येता आनी तो आमचेर आमचेर झूज मांडटा आनी तो कितें करता, तो आतां खंय घेता सुवात, आमी आमची सुवात गोड धरिना जाल्यार देवचार येता आनी आमच्या चिंतनाचो तो आतां कब्जो घेता. आनी जेन्ना देवचारान आमच्या चिंतनाचो कब्जो गेलो तो सांगता पळय ते प्रमाणे आमी करतले. आतां दोन वाटो आसात, देवाचें उतर तर आमी गोड धरून रावल्या जाल्यार जेजू आमचें मन गोड धरतलो आनी जेजूच्या चिंतनांतल्यान आमी फुडें वेतले, ना जाल्यार देवचार आमच्या चिंतनाचो कब्जो घेता आनी ताचे वाटेंतल्यान तो आमकां व्हरतलो. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So first is take your position, second is stand still. Stand still. दुसरे म्हणल्यार देव म्हणटा गोठ राव, भिये नाका, गोठ राव, हांव तुजे बरोबर आसा, उबो राव, उबो राव म्हणटा. So we are the only two people standing here, you are all sitting, praise God, that's not the right position. तर उबो राव म्हणटा उतर, पूण तो म्हणटा भाव म्हणटा आमी दोगांच उबी आसा, तुमी सगळीं बसलेली आसात, म्हणजे तुमी करता तें सारकें ना, तशें न्ही तें, तूं घोट राव, देवाचेर पातयेवन घोट राव. Stand still is when your mind is no longer wavering. तुझे मन हालो ना धोलो ना, एकाचे देवाचेरूच थारलेलें आसा. ताचो You are standing on God's promises, God's word. देवाच्या उतराचेर, देवाचे भासावणेचेर तूं गोट रावलाय आनी उबो रावलाय. So how will a person stand still? तर उबो रावप म्हणल्यार कितें, कशें आमी करूंक जाय? Okay, I will give an example. When we were in standard 10th, our time, not this time, our time, the result would come in the evening, but the actual result would be given the next day morning. You remember? But in the evening, those who had influence would get the result. You remember? Remember? Yes. SSCचो exam म्हणटा आदी आसली ती रिजल्ट सपोजींग येवंक जाय 25 तारखेर, जाल्यार 24 तारखेचे सांजचे आमकां गमतालो रिजल्ट आनी मागीर दुसऱ्या दिसा तुका तो इस्कॉलान वचून मेवतलो मागीर. Now the person who gave you the information actually saw the marks, wrote the marks and gave it to you. जो कोण आदल्या दिसा तुका सांगता ताणें ते मार्क्स पळयल्यात, ते बरोवन हाडल्यात आनी तुका सांगता तुका इतले इतले मार्क्स पडले म्हणून. Now you are expecting 70. आतां दर्या तो कोण 70% मेवतले म्हणून असो रावलो And the person gave you 75. आनी तो येवन तुका सांगता तुका 70 न्ही 70.5% पडले म्हणून. Now you got it, you believed it, now you are going the next day. How are you going to the class? And what about the other friends? आतां आमकां Sweating? खबर आसा म्हणून आमी सारके आतां जाणा 70.5 पडले हांव पास जालो म्हणून तूं तर नेटान वेता दुसऱ्या दिसा. पूण दुसऱ्यांक जी खबर ना ते कशे वेतात गाय इस्कॉलान आतां रिजल्ट हाडपाक? ओद्दी भिरांत आसता, फेल जाता काय पास जाता काय, मन सगळें घुसपल्लें आसा, घामेवन उमेवन वेतात ते. Because you know you have taken your position and you are stand still. आमकां खबर आसा म्हणून आमी खूश आसा आनी सारके नेटान आमी चलता, कांयच आमकां आलोयना धलयना, आमचें मन आलोना. Are you understanding? Now in the same way, do you have information from heaven that God is on your side? तेच भाशेन आमी जाणो स्वर्गार्थान आमकां कोणें तरी सांगलां, स्वर्गार्थान आमकां गमलां की देव आमचे बरोबर आसा म्हणून. Has he given you a written document called the Bible to give you an assurance that what he has promised he will surely do it? फक्त भासावणी तोंडान उलोवंक ना पूण बरोवन आमकां पवित्र पुस्तकान दिल्लें आसा की आपूण तुजे बरोबर आसा म्हणून. So can we also take a position and be still and at rest? तर आमी हें देवाचें उतर घेवन मनान दवरून जाणो आमी सगळे सारके आसा म्हणून ते घेवन आमी सुशेगाद अशें बसूं येता काय आमच्यान? Come on. सगलो गो चिंतानूच बरोवन. Now let's say there's a wife and her husband is a very good man. दर्या एक बायल आसा आनी तिचो घोव एकदम बरो मनीस. And whenever he says something, he will surely do it. जेन्ना तो कितें सांगता, कितें म्हणटा, कोत्ता म्हणटा पळय, तो खरेंच करता. So he says, you know, this time I'm going to get bonus and the bonus is 3 times the salary and I've decided to give it to you as a gift. You do what you want. तर तो बायलेक सांगता पळय म्हाका आतां कंपनीन बोनस मेळपाचो आसा आनी म्हजी सॅलरी आसा, पगार आसा पळय ताचे कीन 3 पावटी सुबेज आसा तो आनी तो सगलो काडटा तुका दिता, तुका जाय तें कर त्या पयशांचें. Now what do you think the wife will do? She will obviously put it in the bank. आतां बायल ते पयशे घेवन कितें करतली गा म्हणटा, भाव म्हणटा बँकान घालतली. You ask all my sisters, they will always put it into the bank. सगळी म्हणटा बायलो घेतले ते पयशे बँकान घालतली, कांय म्हणचें ना. What do you think? Hallelujah. Hallelujah. Will she start imagining something that I will do with this money? Yes. ती आतां ते पयशे येतले म्हूण जाणो, म्हणटा ते चिंतली न्ही आतां आपूण हें घेतली घराक आनी कितें घेतली वा कितें. वर्गीस भाई क्या करेगा, बैंक में डालेगा? चिंतीत रावतली मनान येवजण्यो All husbands आसतल्यो. are so nice when their wives are all going to put it in the bank, praise God. And when the husband needs, she will give it back to him. Very nice. Hallelujah. Okay, okay. Will she imagine something? Yes. ती मनान येवजणे काडटली न्ही आतां Doctor, what पयशे do you think? येवपाचे आसा, कितें तरी घेवंक जाय, कितें करुया, कशें मोडया. Okay, okay. Now there is another couple. This husband is saying, I am going to give you 5 times what this husband is going to give as a gift. But this man never keeps his promise. Now what about his wife? Will she start imagining? She, even if he says, she will say, ये तो टोपी मास्टर है. Correct? आनी एक जोडपें तशेंच आसा, पूण तो घोव आसा पळय तो तोंडान व्हडले बडायो सांगता, अशें हाडटा तशें हाडटा, पूण केन्नाच तो उतर आपलें पाळिना. Now the question is, Jesus is our bridegroom, we are the bride. He has promised us. What are we thinking about the bridegroom Jesus? Topi master or real? If you are thinking real, then you will be seeing before he can do something what he has promised, that he will surely do it. Praise But God. Because we don't, are you? Red color lens, red color glasses. How will I see you? Red. Wow. I put blue, what will I see you like? If I put green. So in the same way, Jesus is saying, get your lens off and put my Bible lens and start looking with those lens. Now you can see what I'm about to do in your life. तर आनी एक जोडपें भाव म्हणटा अशें आसा, तो घोव कितें म्हणटा सांगता व्हडलें व्हडलें अशें येतलें तितले पयशे येवपाचे आसा, पूण खऱ्यांनी कांयच जायना. तर ताची बायल जेन्ना तूं सांगता पळय आं आपणाक आतां येवपाचो आहा, बोनस येवपाचो आहा, इतलें येवपाचो आहा, आनी ती बायल आयकता सगळें, पूण तुमकां दिसता की तिची ती आपल्या मनान येवजणे करतली, तितले पयशे येतले, हांव हें करतलें तें करतलें ना. Any बायल having topi master husband giving words and not keeping? Nobody. All husbands are good men. We all husbands always keep our word. That's why they find it so difficult to find a topi master husband. तर थोडे घोव अशे आसतात, ताका भाव म्हणटा, सही आहे ना, फिर भाव म्हणटा टोपी मास्टर कितें सांगता दिता म्हणून, पूण मागीर टोपयो घालता. कांयच I hope my wife is not listening at that moment. कांयच खऱ्यांनी जायना. आतां पवित्र पुस्तकांतली खबर घेवया. जेजू जावन आसा आमचो न्हवरो, पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, आनी आमी जावन आसा ताची बायल जण एकली. आतां जेजू जें आमकां कितें सांगता, पवित्र पुस्तकान ताणें भासाण्यो दिल्यात, त्यो भासाण्यो त्यो खरेपणी पाळटलो तो खंयचो खंयचो घोव. आतां पळय दोन आमकां जोडपी दिल्यात, एक घोव जो आसा सांगता आनी ते उतर पाळटा, जेजू जावन आसा तसलो की टोपी मास्टर. आमी तर मानता की जेजू सांगता तें पाळटा, ताचें उतर खऱ्यांनी घडून येता, जाल्यार खऱ्यांनी जेजून सांगलां ताचे पयलेंच तें जावच्या आदींच आमी येवजण्यो मनान करतले. जे भाशेन ती बायल गोवाक आतां सपोजींग 1 लाख मेळपाचो आसा, तो 1 लाख घेवन हांव कितें कितें करतली, बरें की घरान कितें सारकें ना, फ्रीज हाडटली ओ कितें हाडटली, अशें ती येवजण्यो करता. तशें जेजून भासावणी दिल्ली आसा, पूण ती भासावणी जावच्या आदींच आमी तयार जाता, मनांतल्यान जाणो की गोरेक म्हाका दिसता तें सारकें ना, पूण जें जेजून सांगलां तें खऱ्यांनीच घडून येतलें. आतां भावान आमकां आनी एक उदाहरण दिलां, तो म्हणटा आमी जाण वखलां मेवता दुसरे दुसरे तरेची. सपोजींग तांबडो आरसो आसा जाल्यार आमकां आरशांत आरसो तांबडो म्हणटा सगळें आमकां तांबडेच दिसतलें, ग्रीन तर घालें जाल्यार ग्रीन दिसतलें, ब्लू घालें जाल्यार ब्लू दिसतलें. तशेंच जेजू म्हणटा तुजे स्वयंबीक दोळे आसा तातूंत पळोवपाचें बंद कर, पवित्र पुस्तकांतलें उतर आसता पळय तें तें वखल कशें घाल आनी तातूंतल्यान ती आत्मीक नदर घेवन तूं पळय, आनी जेन्ना तूं आत्मीक नदर घेवन पळयता तेन्ना तें मेवच्या आदींच तें मेवलें म्हूण तूं समजतलो आनी तूं आदी फुडेंच खुशाल जावन रावतलो. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Just now the power went. You saw that power going? Now tell me, Goa Electric Board is standstill or wavering? Thank God, now at least it is going and coming soon. In the month of April, now this is only March, April, okay. April, as it is going, it will come fast. Hey Goans, hey Goans, all Goans, hey, electric power is standstill, coming and going. Yes. Hey, हमारा मुंबई का कैसा है भाई? Bombay standstill 24 hours, 365 days. Look at the Goans looking at us. Yes, in the same way God is saying, are you Goan style or Bombay style? All the Goans are saying, बाद में मिलना देखते तो तू. No, no, I'm just giving an example. No, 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 I'm not against the Goans. I love the Goans more than the Bombays, okay? No, no, listen, listen, what I'm trying to say. Listen, listen, what I'm trying to say. Everything is going on fine. Suddenly, the current is gone. In the same way, everything you are believing, and when the pressure comes, you switch it off, and now you are worried and you are doubting. You are very close to the miracle. How do you know you are very close? When the pressure gets more and more stronger and stronger, that's the time the devil wants you to quit. That's the time you should be extremely careful that no matter what happens, you are stand still. That is the time when the breakthrough comes. This electric power that is going is God teaching us. Our minds are just like that. Everything is going fine. Suddenly something happened and out of it came fear. Out of that came worry. Out of that came doubt, and we missed the mark. I just gave an example, not only Goans, everywhere in India it is like this. Thank God in Bombay the current is stabilized 24 hours. Vasai mein jata hai abhi power? Naigaon? Naigaon is going, but हमारा बॉम्बे में नहीं जाता है. They are out of Bombay, no? गाँव वाला है. Naigaon is still going. In one once a week they have a cut. Okay, but not in Bombay, no? Bandra, Bandra भाई, Bandra भाई सो गया. Bandra में the power goes, brother. Electric power goes. Bandra? No. I said, why are you asking such a question? Bandra, no? Andheri, no current going, no? Ah. तर भाव आतांच मातसो गोत जालो लायट गेल्ली आनी भावान आमकां उदाहरण दिलां हे लायटीचें. गोंया जायते फावटी म्हणटा लायट वेता. आतां आब्रील न्ही तो सुरू जाल्लो आसा, आब्रील सोंपता सोंपता जायते फावटी लायट वेता. 2 वरां ना, 3 वरां ना, पावसाची तयारी करता, झाडां कातता अशें म्हणटात आनी आख्खो दीस पसून केन्ना लायट आसना. पूण म्हणटा बोमायच्या शारान अशें जायना. झाडां ना न्ही, प्री मान्सून चॅकअप म्हण हांगासर लायट वेता आख्खो दिसूच. For the branch to fall there is no trees, no? Why it is not going, you know? Because our current doesn't come from up, our current comes from underground. That's why it is more safer and stable. Your lines are all going from top, no? Huh? Bombay, everything is underground. That's why breeze come, lightning come, trees fall, no problem. तर बॉम्बे म्हणटा अशी लायट गोंया वेता तशी वचना, थंयसर सदांच 24 वरां आनी सगळे दीस आख्खे वरसभर आसता. आनी चडशें म्हणल्यार कित्याक तांचे वायर वयल्यान अशें ना, अंडरग्रावंड आसात म्हणून. तर आमच्या जिवितान घडये सगळें सारकें चलता आसत, अकस्मात एक कितें संकश्ट जाता आनी तो संकश्ट आयलो, तो त्रास आयलो म्हणून आमी रोखडेंच आमचें मन हालता, दुबाव भितर येता, जातलें काय, कशें सुचतलें हांव काय म्हणून. आनी रोखडेंच आमी दुबावल्या की सैतानाची ताळणी ती, आनी सैतान भितर येता आनी आमकां पळय मेळपाचें आसा तें बेसांव आमचे कडल्यान पयस चोरून व्हरता. तर आमी चतूर रावंक जाय. जेन्ना आमचे त्रास, आमचे संकश्ट चड वाडटात, हाचो अर्थ म्हणल्यार आमचें बेसांव एकदमूच लागीं आसा आनी त्या वेळार आमी हालूंक धोलोंक फावना, पूण देवाक एकदम घट चिकटून रावपाची गरज. आनी आमच्या मनान जाणो जावंक जाय की हें झूज हांव झुजना, म्हाका पदवी आसा, पवित्र आत्मा म्हजे बरोबर आसा आनी देव हें झूज झोजतलो. तेन्नाच आमी हालनासतना थीर रावतल्या. Praise God. Praise God. Hallelujah. So what are the three things? What are the three things? Set yourself means take your position, Martha and Mary. Then stand still. Stand still, no more wavering, no more doubting. Then see the salvation. See, begin to imagine your victory. तिसरी वस्त म्हणल्यार that is very important, making a video in your mind of your victory. तीन आमी करपाची गरज. पयलें म्हणल्यार आमी तयार जाता आनी सारकें आमचें पोजिशन घेता. दुसरें म्हणल्यार आमी देव आसा म्हूण आमी मन थारायता, कशेंच हालोंक धोलोंक दिना. आनी तिसरें म्हणल्यार आमच्या मनान आतां आमी येवजण्यो करूंक लागता, आमकां जैत मेवलें म्हणून. कितें तो त्रास आसा, घडयेक आमकां कितें तरी आसा, पिडा आसा आनी आमी जाणा ते पिडान आमी पडल्या म्हणून, पूण ना हांव बरो जालो, परत हांव कामाक वेता, एकदम बरो आसा, कांयच म्हाका ते पिडेचो त्रास जायना, असो हांवें मनान एक चित्र करूंक जाय. चित्रूच न्ही, एकूच दीस एक व्हिडियो कसो, तूं चलताय, तूं वेताय, तूं परत मोटरसायकल घेवन भोंवताय, कितें पळय तसलीं चिंतना तुज्या मनान हाड. कितें तुका पिडा भोगता, चलोंक जायना तें म्हणनाका, चलोंक जायना न्ही, धांवताय आनी खूब भाग घेताय, दुसरे वस्तू सगळे घरांतले सगळे काम करताय, ताचेर तुजें मन घाल, तेन्नाच तूं आतां तिनूय वस्तू करूंक पावता अशें जाता. During the break, one brother had come who was told to do MRI. Ah, there is. How many times did I ask you, do you believe in a miracle? Huh? Many times. Then I asked you, do you believe in a miracle right now? And I kept asking you again and again and again. And you said, I've gone to so many doctors, I've taken all the medicine, I've gone here, I've gone there, and my nerve is dying. And they told you have to do an MRI, and then things, they will find out what is the cause. And I'm telling you, do you believe a miracle? Do you believe? And I kept on saying, then I said, do you believe Jesus can heal you right now? And you said, yes. And thank God. Doctor, you are going down the stairs, and I said, come here doctor, let's fix it up. Now, you made a simple prayer on the promises of God. Did you ask God to heal him, or did you just speak the promises? Just spoke the promises. After that, what did I say? I said to him, don't you even wait. In the name of Jesus, get up and start walking. You know what I liked about you, brother? You know what, when did the miracle took place? No, sit down, don't worry. Do you know when did the miracle took place? It took place when you followed the instruction. You were limping and coming, and I said, come on, brother, get up and start walking. And you began to walk, and then when you came, well, you turned, I said, come on, lift your leg. You just followed the instruction. That when you started walking, the pain was there. But when you followed the instruction, just as I was told, the pain was gone. And now then you were dancing with me, jiving with me. You did this way, every way, and now you are healed. Now what was I doing actually? I was making you see your miracle before it can happen. Are you understanding? God has given to man a powerful gift called imagination. When a person is worried, a person is imagining, but is imagining destruction. God is saying, no, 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 I don't want you to do that. I want you to imagine victory coming, not from your hand, but through my hand, supernaturally. And that's why he's again telling Jehoshaphat, listen, Jehoshaphat, you are doing these three things, but with these three things, I want you to do one more thing. Do not fear. Do not fear, nor be dismayed, or nor be discouraged. Why? Because I'm going to send you in front of the army. And when I'm going to send you in front of the army, your senses are going to talk to you so loud, much more than the message that you have heard. And now the battle is going to be not on the outside, the battle is going to be on the inside. Which message are you going to hold on? From inside, the word is saying, I will fight the battle for you. From outside, the three kings are saying, I'm going to kill you. Which one do you choose to believe? And that's why the Lord is saying, I want you to go there against them. But let me tell you again, the Lord will be with you. When the Lord is with us, before the enemy can strike, the Lord is between us and the enemy. But when we are in fear, we are telling the Lord, you stand behind, I'm going in front. You will get punched and you will come back. But if you are in faith, God stands in front of you and gets the job done. Which one do you want? That's why God is saying to him again. He gave him the three instruction, wisdom. He gave him three things to do. Stand you, set yourself, stand you still and see, and see. See the deliverance before you can see the manifestation. Now when you have prepared yourself and you're getting into the battle, let not fear come upon you again and abort your miracle and abort your faith. When fear comes in, faith goes out. When faith comes in, fear goes out. You and I have the switch of on and off regarding faith and fear. And God is saying to Jehoshaphat, listen Jehoshaphat, I want you to go tomorrow to the battle, but see that you keep the faith switch on and the fear switch off. Now what happens in our life? The moment we get into the battle and we face the enemy, we quickly switch off the faith switch, we quickly put on the fear switch, and out of our mouth are no longer coming word of God, they are coming only the words of fear and the words of sorrow, the words of misery. Is it true? Yes. Come on. So where are the battles won? In my mind or on the outside? So where's my real training? Mind. If I can get my mind trained, praise God, everything in my life is going to change. आमकां देवान आमकां देवान एक एकदम बलिश्ट हत्यार दिल्लें आसा आनी तें हत्यार म्हणल्यार आमचें मन. आमच्या मनान आमी खूब वस्तू चित्रावं येता. जे भाशेन आमी आतां चिंता, जरी आमी चिंतलें की आमी फाल्यां पिकनिकेक वेतल्या, तर ते पिकनिकेचो जागो कशें वेतल्या, कितें रांदून वतल्या, कोण कशी बसतल्या, सगळें आमी मनान पयलें आदी फुडेंच चिंता आनी तें चित्र कशें आमच्या मनान येता. तशेंच हें चिंतपाचें जावन आसा एक एकदम हत्यार, एकदम पदवेदार हत्यार. आनी देव आमकां सांगता आदी फुडेंच तुका तें एक संकश्ट आसा, तुका त्रास आसा, पूण त्या त्रासाचेर तुका जैत मेवलें म्हणून ताचें चित्र तूं मनान पयलेंच घडय आनी ताचेरूच मन थिराय. One minute. Just say that about the picnic again. Say that. जेन्ना आमी एक पिकनिकीक वेतल्या म्हणून चिंता न्ही, 4 दिसांनी पिकनीक आसा जाल्यार आतांच आमचें मन तयार जाता, हांव कितें घालतलें, कशें वेतलें, थंय खंय कितें बसतलें हांव, सावळी आसतली आनी कितें इमकें रांदतलें हांव, बश्यो व्हरूंक जाय, तें सगळें मन पयलेंच आमी तें बरें चित्र तयार करून Don't think दवरता. all that. Definitely. हम लोग तो खाली मजा मारने का सोचते हैं. तर भाव Nice, म्हणटा nice, nice. Because it touched me what you said. Say that again, I like it. I'll remember it. Say that. पिकनिकीक तर वचोंक जाय आमी जाल्यार आदी फुडें आमी तयारी करता न्ही, कितें व्हरूंक जाय. Okay, okay. सो आदल्या दिसा 2-3 दीस आदींच ते मनान घोळटा, थंय वचोंक जाय, कितें व्हरूंक जाय, खंयच्या बॅगान कितें घालतलें हांव, उदक व्हरूंक जाय, कितल्यो बाटल्यो व्हरूंक जाय, कोपां व्हरूंक जाय. कितले बाटल्यो व्हरतले? वॉटर, कोल्ड ड्रिंक व्हरूंक जाय, उदक व्हरूंक जाय, सगळें चिंता, कोपां व्हरूंक जाय, the bed sheets. Okay, okay, okay. So all सगळें तें आमी जशें जे भाशेन आमी तयार करता तें चित्र थिचोर वतच कितें कितें जाय पडटलें. तशेंच आत्मीक वाठारानूय एकदम गरजेचें. हांव आतां कितें कित्या खातीर एक प्रश्न म्हजे मुखार आसा, देवा लागीं हांव मागता हो तो प्रश्न सुटावो जावपाक, पूण तो प्रश्न सुटावो जालो म्हूण आदी फुडेंच आमी तें मनान चित्र घडोवपाचें एकदम गरजेचें. जेन्ना आमी खोती काडटा आमी वांकडे वाटेन चित्रां हाडटा. सपोजींग आतां आमी कितें चिंता, कोण घरा पावूंक ना, तो खंय पावलो काय, ताका कितें जालें काय, मोटारापणाक पडलो, हें एक चित्रूच मनान आमी घडयता पळय. You have got good testimony. Say that again. When the husband doesn't come home, say that, say that, I like it. जरी तर आतां घोव गेला, कामाक गेला आनी येवंक ना, मातशी लेट जाली, आतां कितें जालें काय, एक्सिडंट जालो, ओखी पडलो, कितें जालें, कित्याक लागून उरलो, ट्रॅफीक जॅम जालें, हें सगळें मनान तें चित्र आमी घडयता. हेंय जावन आसा एक हत्यार, पूण तें वांकडे वाटेचें, तेंच तुज्यान दुसऱ्या वाटेन वांकडे वांकडे चित्र तें, तें सारकें न्हय पळय तें. आमी मनान घडोवं येता, येतलो तो, पावतलो, देवान ताचे आंज, आपले आंज ताचे भोंवतणी धाडल्यात आनी ते सगळे ताका सारकें ती सुटका जातली. Fantastic. तर आमी अशेंय चिंतू येता, तूं आतां कितें रांदताय न्ही, तूं ताचेर आनी चिंती नाका, हांगासर तुजें काम कर आनी सांग जेजू तुवें आंज घाल्लें आसा, ताका ती वाट सुट्टली, ट्रॅफीक जॅम सारकें उक्तें जातलें, सगल्यो गाडयो सुट्टल्यो आनी तो बरो सुरक्षीत घरा पावतलो. हें म्हणल्यार एक चित्र आमी तकलेन आमच्या मनान घडयता पळय तें. असलीं चित्रां देवाच्या उतराचेर भाशणाचेर दवरलेलीं चित्रां घडोवपाची एकदम गरज. तर भावान आमकां सांगलें, जेन्ना आमी भिरांतीन चलता तेन्ना अशें आसा, भिरांत म्हणल्यार म्हाका कितें करता, हांव आतां झुजूंक वेता जाल्यार देंवचार म्हजे मुखार आसा, हांव आसा आनी देवाक हांव काडटा आनी फाटल्यान दवरता, तर म्हाका दिसता की हांवेंच तें झूज झुजूंक जाय म्हणून. पूण जेन्ना हांव भावार्थान वेता तेन्ना अशें आसा, हांव फाटीं आसा, मोदें देव आसा आनी मागीर म्हजो दुस्मान आसा, पूण म्हाका कसलीच भिरांत ना, कित्याक देव तें झूज झुजतलो, हांव फाटल्यान आसा, देव सगळें सांबाळटलो. तर असलें तर मन म्हजें आसा जाल्यार तें कसलें वादळ येवं आनी कसलेंय झूज आसूं, जेरूल देव म्हाका जैतिवंत करतलो म्हूण हांव खुशाल आसतलो आनी कसलोच दुबाव म्हज्या मनान येवचो ना. पूण हो भावार्थ मनान हाडूंक काय भिरांत हाडूंक हो जावन आसा स्विच जे आमचे लागीं आसा. जे भाशेन आमी स्विच ऑन करता आनी ऑफ करता, जेन्ना आमी भावार्थ हाडटा तेन्ना भिरांत भायर पडटा आनी जेन्ना भिरांत भितर सरता तेन्ना भावार्थ भायर पडटा. तर हे हो स्विच आमचे लागीं आसा आनी हें झूज पयलें मनान तयार जाता. भायल्यान झूज जातलें तें बरें आसा, पूण म्हज्या मनांतलें तर झूज हांवें जिखलें पयलेंच जाल्यार तें भायलें झुजूय जिखलो म्हूण हांवें समजूंक जाय. तर आमी मन आमचें तयार करपाची गरज आसा. भावान म्हणल्यार आमकां ट्रेन your mind, कित्याक सगळीं झुजां जीं आसात पयलीं आमच्या मनान घोळटात, मनान तयार जातात आनी मनान तर जिखल्या जाल्यार भायल्यानूय आमी जिखतले. Hallelujah. Hallelujah. Come on, let's give the Lord a big hand. Come on. Thank you. Hallelujah. But that that example, does it work? That when the husband comes late, the wife thinks like that? Accident has happened. Never, yeah. You have to keep training. It comes. Thoughts do come. Praise God. Okay. Verse number 18. And Jehoshaphat bowed his head with his face to the ground, and all Judah and the inhabitants of Jerusalem fell before the Lord, worshipping the Lord. And the Levites of the children of the Kohathites and the children of the Korahites stood up to praise the Lord God of Israel with a loud voice on high. And they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said to them, Hear me, O Judah, you inhabitants of Jerusalem, believe in Lord your God. Believe in the Lord your God. Believe in the Lord your God, so shall you be established. You know, we have got the stabilizer. What does the stabilizer do? Maintains the current and stabilize it, does not allow it to fluctuate. In the same way, when a person is believing in the Lord, his mind has been stabilized, it has been established. Praise the Lord. Praise and the that Lord. Is what is required before the battle. When our mind has been established in the Lord, that gives a provision for us to get into victory. And that is what he says, believe in the Lord your God, so shall you be established. Believe his prophets, so shall you prosper. And when he had consulted with the people, he anointed singers. How many of you want to, how many of you want to join the choir? Look at them, men. How many of you want to join the choir of the Lord? Oh, when you lifted, they lifted. You put your hand down. Now, how many of you want? How many of you want to join the choir? You want to sing for the Lord? कितले जाणांक आमकां देवाक तुस्त करून गायना करूंक जाय म्हणटा. Praise God. If I was King Josephat, if I was King Josephat, look what he did. He consulted with the people and appointed singers unto the Lord, that they should praise the beauty of holiness as they went, as they went out before the army, as they went out before the army. Now, how many of you want to join? If you are going before the army, who gets the first shot? Hello, who will get the first shot? First bullet will go to whom? How nice, man, you are ready to take a bullet. You have got so much confidence, and that small bullets which are coming to your mind, not even touching your body, they are and this bullet which is going to go through, praise the Lord. तर किंग जोसेफातान कितें केलें दुसऱ्या दिसा ती आतां फौज वचपाची आसा, फौज तयार आसा वचपाक. तांचे फौजी फुडल्यान तो कोणाक आपयता, जे कोण वाखाणी करून तुस्त करून गायना करतले पळय तांकां सांगता तुमी फौजी मुखार चलोंक जाय, गायना करीत आनी देवाची तुस्त करीत, आनी तुमचे फाटल्यान आतां ते सगळे सोल्दाद आसतले. तर देव भाव आमकां विचारता, भाव न्ही, भाव न्ही, भाव न्ही, भाव न्ही, भाव न्ही, भाव न्ही, भाव न्ही. There it is. कितले जाणां As they went out before the army, गायन करपी जे आसा ते फौजेचे मुखार गेले. कितले जाण आमी तशे वचोंक सोदता फौजे मुखार, कित्याक पयले जो कोण बाण मारतलो, बुलेट मारतलो, फार मारतलो तो फुडल्यान आसा पळय तांचेर पयलो बसतलो. सो गायन करपी फुडल्यान आसा. There are so many people who want to take a bullet, but they can't take a bullet in their mind. आमी हांगासर म्हणटा आमी तयार आसा वचपाक, पूण जेन्ना उतर कोण आमकां कितें वांकडें उतर म्हणटा, रागान कितें म्हणटा, तें आमच्यान सोसूंक जायना, रोखडेंच आमी हालता आनी फूर जाता. Hallelujah. Hallelujah. All those who are tired say hallelujah. Hallelujah. All those who are fed up of me say hallelujah. All those who don't want me to continue say hallelujah. All this is going live, man. Now it will be 100% proof. Afternoon time, go on sir, susega. Praise God. Yeah, Ashton, just do the editing, okay? Sorry? It is in the Bible. As they went out before the army to say, and to say, praise the Lord, for his mercy endures forever. Now what happened in 21, 22? And when they began to sing to praise, and when they began to sing to praise, the Lord set ambushments against the children of Ammon and Moab and Mount Seir, which were come against Judah, and they were smitten. And the children of Ammon and Moab stood up against the inhabitants of Mount Seir, utterly to slay and destroy them. And when they had made an end of the inhabitants of Seir, everyone helped to destroy each other. And when Judah came towards the watchtower in the wilderness, they looked unto the multitude, and behold, there were dead bodies fallen to the earth, and none escaped. And when Jehoshaphat and his people came to take away the spoil of them, they found among them in abundance both riches with the dead bodies and precious jewels which they stripped off for themselves, more than they could carry away. And they were 3 days in gathering of the spoil. It was so much. Now, there was a problem, and King Jehoshaphat was supposed to be put to death. But what did he do? He began to ask God for wisdom. God gave him wisdom, and he said, come on, believe in my word. Now, because the King Jehoshaphat and the choir believed that God is going to fight the battle, they don't have to fight the battle. That's why the choir were ready to go before the army, because they knew that God is standing before them. No arrow can pass through God and touch them. Because they believed that, they saw the miracle that by the time they reached there, everything was over because of And not only they believed, when they saw all the dead bodies, they picked up the loot, the spoil. For how long? 3 days. 3 days, and they could not carry anymore. What is the conclusion of what God is saying? The very enemy who has come against you, when you believe, come on. तर भाव म्हणटा किंग जोसेफातान देवाचेर सोत मानले. फक्त किंग राजानूच न्हय पूण सगळे ताचे फौजेनूय देवाचेर सोत मानले. जेन्ना आमी सोत मानता देवाचेर तेन्ना आमी घोट जाता, तेन्ना आमचे भितर भावार्थ तयार जाता आनी ह्या भावार्थान आमी कितेंय कसलोय झुजाक आनी कसल्याय कश्टाक तोंड दिवपाक तयार जाता. तर देखून आतां अशें म्हणटा की फौज चलताली, फौजे मुखार ते पळय गायन करताले, ते वेताले आनी ते भिरांत नासतना वेताले. ते तीन पळय फौजी येता तांचे लागीं झगडपाक, कित्याक ते जाणो आसले तांचे मुखार देव आसा म्हणून. सो देव फुड्यान चलता, तांचे मुखार ते गायन करपी आसात आनी ताचे मुखार ह्या राजाची फौज आसा. आनी आमी अशें सोत मानता की जरी तर ते फौजीन बाण मारलो, आर्माची गुळी मारली, देव मदें आसा म्हणटो देव हांकां लागपाक ती गुळी कसोच दिवचो ना. आनी असल्या भावार्थान ते फुडें गेले आनी अशें जालें की तेच फौज 3 फौजे येताल्यो पळय तांतले 2 फौजेकार दुसऱ्या लागीं झगडोंक लागले. झगडोंक झगडोन तिचोर ते एकामेकाक मारूंक लागले, सगल्यांचो नाश जालो. मागीर 2 फौजी उरल्यो पळय ते झगडोंक लागले आनी तांचोय नाश जालो. आतां नाश जावन ती सगळी मोडी तिचोर पातळलेली आसात आनी जेन्ना हे तिचोर पळोवपाक वेतात, ही फौज तिचोर पावता, ताणें पळयलें की तिचोर सगळे खूब तांणी चोरून व्हेल्ले ह्या राजाचे, ते सगळे तांचे लागीं आसले आनी ते ते एकठांय करूंक लागले. ते मोडी आसात पळय पूण तांचे लागीं भांगर आनी कितें आशिल्लें पळय ते सगळे घेवन ते एकठांय करताले आनी 3 दीस तांकां लागले ते एकठांय करपाक. तो देव आमकां सांगूंक सोदता, जेन्ना तूं आपणाचेर भावार्थ दवरताय आनी सोत मानताय हांव आसा म्हणून तुजे बरोबर, तेन्ना तूं तें झूज जरूर जिखतलो आनी जें कितें देवचारान तुजे कडल्यान चोरून व्हेलां तें सगळें तुका परत येतलें. पूण एकूच गरजेचें जावन आसा की तूं देवाचेर सोत मान आनी देव तें झूज झुजता म्हणून जाणो जा आनी तूं आलो नाका, दुबाव दवरी नाका. कसली परिस्थिती फुडल्यान पासून आयली जाल्यार थीर राव आनी सोत मान. Can you write? Can you just write it quickly? I'm giving you only 3 minutes. 3 minutes only. Write it fast. Those who are counseling people, those who are counseling people, your job, those who are counseling people, your job is not to solve people's problem. Your job is not to solve people's problems. If you do that, they will become dependent on you. They will become dependent on you. Ultimately, Ultimately, your job is to bring them to God. Your job is to bring them to God. Not to answer the why. Not for this kind of wisdom. It is a mark of growth. It is a mark of growth. When we stop asking why, when we stop asking why and start remembering God, and start remembering God, in bracket Josephat, 2 Chronicles 20. When trials come, difficulties come, we remember, we need enlightenment. Enlightenment. Hallelujah. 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 So are you going to remember why this trial is in your life, or are you going to remember God in the midst of your trial? तर जेन्ना आमच्या जिवितांत प्रश्न येता ते कितें आमी करतले, कित्याक हो आयला काय ताचेर आमी लक्ष घालतले की देव आमचे बरोबर आसा, हें झूज झुजूंक तो आमकां आदार दितलो, हाचेर आमी आमचें मन थिरावया. Which one? King Joseph, did he keep asking God why, or did he keep remembering what God said? ह्या किंग जोसेफातान कितें केलें, ताणें देवाक विचारलें काय कित्याक ते येतात म्हजेर झुजूंक, कित्याक आतां हांव मरतलो, की ताणें फक्त उगडास धरलो आपल्या मनान की देव म्हजे बरोबर आसा आनी हें झूज देव झुजतलो. So are you ready to fight the battle in your life? तर आमच्या जिवितांतले त्रास, कोश, संकोश झुजपाक आमी तयार आसा? Hello, can we do what King Joseph did? त्या राजान केलें तशें आमी करपाक तयार आसा? We got the choir already ready. तर गायन करपी, गायन करपी लोक आसा तयार आसा म्हणटा, कोयर राजानूय तयार केल्ले न्ही गायन करपाक. So are you also going to join in the choir? Yes. I said, are you going to When they were singing, when they began to sing these words, the Bible says they had not even come close to the army. They were far away, but they started singing and praising God. The anointing went into the camp of the enemy and caused confusion, and the battle began among the enemy. You know what this line does? This line confuses the demons, and demons fight against demons. Hallelujah. Praise the Lord. That's why when I'm so excited with this line, because I know the kind of victories I've got in my life. It was my mistake of not telling you what happens. The moment you open your mouth and you sing this song, or even if you're not singing, you are saying these words again and again. These words have power to confuse the enemy, and the enemy starts fighting against themselves, and now you can go and take all that the devil has stolen from you for so many years. So right now, might be you have got some problem in your marriage, you got some problem with your children, you got some problem in your finances, you got some problem in your addiction, whatever the problem, and the demon had captivated you and made you a slave, and he's going to kill you, he's going to torture you. Right now, remove your weapon, open your mouth, believe and speak it, and the Lord will set an ambushment against the enemy and destroy the enemy. जेन्ना आमी देवाक वाखाणटा आनी तुस्त करता, आतां हे गितांतल्यान आमी वाखाणी करतले हांव, तेन्ना अशें जाता देंवचार घुस्पता. आनी जे भाशेन त्या राजाचे आमी वाचलां पळय तशें ते दोनूय फौजी एकामेका लागीं झगडोंक लागले, तशेंच देंवचार जे आमचे बेसांव आडान रावतात, देंवचार घुस्पतात आनी तेच एकामेका लागीं झगडोंक उरतात आनी एकामेकाचो नाश करतात, आनी इतल्यान आमकां जैत मेवता. तर आतां आमी जेन्ना गायन करता तेन्ना सारकी नेटान गायन करुया, उर्बेन कातार करुया आनी मन आमचें देवाचेर आनी देवाच्या उतराचेरूच थिरावया. I want you to see. I want you to see. ते राजान पळयलें तशें आमी पळोवपाची गरज आसा. आत्मीक दोळे घालून पळोवया. As you are speaking, see the words coming out of your mouth is destroying the work of the devil from your life and from your family. I want you to see. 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 My friend, it's the time of battle. आत्मीक दोळ्यांनी आमी पळोवया की जें कितें आमी म्हणटा हांव तेन्ना देंवचाराचेर झूज मांडटा आनी देंवचाराचो नाश जाता, हें आमी आत्मीक दोळ्यांनी पळोवया. So are you ready? And I want you to dance the victory. Believe and dance and go crazy and tell the devil, all this time you had wanted to choke me. Now the time has turned. I'm going to choke you, devil. I'm going to squeeze you. I'm going to kick you. I'm going to take what's mine. देंवचाराक सांगया, इतलो गो तुवें आमकां चिड्डून आमची तकली अशी मोड्डून दवरलेली, गुलाम केल्लो, आतां वेळ जाल्लो आसा, आमी देवाची तुस्त करतले आनी तुजी गोमटी मोडपाक आमी तयार जाल्ले आसा, तुका आमच्या पांया पानाक वस्तूंक तयार आसा. नेटान आमी गायन करुया आनी उर्बेन भरून म्हणुया. When I shared this message in Africa, those people went crazy, man. They were shouting before the song could start. They were already shouting and crazy because they began to understand that if I say these words, believing there is going to be a war in the spiritual realm. What the devil took 40 years to trap you, my Holy Spirit of God is going to set you free of 40 years, 50 years, whatever had stuck to you like a chewing gum. Ah, like a chewing gum. He's going to get it out. कितली वर्सां देंवचारान घडयेक आमकां 40-50 वर्सां आपले गुलाम केल्ले आसात. ह्या वेळार गायन करता आसतना सोत मानतना आमची सुटका जाता आनी देंवचार जो चिकटून आसला ताका आमी आतां काडून भायर मारतले हांव ह्या वेळार. तर उर्बेन सारकें नाचोन हें गायन करुया. So are you ready? I said, are you ready? Come on. Praise the Lord, for He is good, His mercy endures forever. Praise the Lord, for He is good, His mercy endures forever. Praise the Lord, for He is good, His mercy endures forever. Praise the Lord, for He is good, His mercy endures forever. Hallelujah. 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 You know, when you sing this song, you got to remind yourself of how good God has been when He took our place on the cross. When you understand that and you look at the sacrifice He did to save you and me from hell to heaven, you want to dance and dance and dance and tell the Lord, hey God, you love me so much. I want to do it only for you. I want to scream, I want to shout, I want to dance, I want to sing only for you. Hallelujah. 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 Can you do one more time? But this time, listen, very important. This time, when you're going to sing, I want you to use your imagination. Don't sing only audio. There has to be a video. You can close your eyes, make a video, recall all the wonderful things that God has done, recall how powerful He is, and how very simple it is to destroy the things that are coming against you. आतां आमी हें गायन करतले तेन्ना बेश्ट तोंडांतल्यान उच्चारून म्हणचें न्हय, पूण मनान एक व्हिडिओ तयार करया, जें कितें देवान बरेंपण आमचे खातीर केलां इतलीं वर्सां ताचें चित्र हाडुया आनी कातार करया, हें गायन करया. आनी तशेंच जे कितें प्रश्न आसा तो प्रश्न सुटावो जालो, तें आमकां पेकोवणी मेवली वो आमकां बरेंपण आयलें, तें बेसांव फावो जालें, हाचेर आमचें चित्र मनान घडोवया आनी स्वत मानया की तें जालेंच म्हणून. You know, when you read that, praise the Lord for His good, I know how good He is to me. I was a candidate surely to go to hell. He cancelled the visa and the ticket to hell and issued a permanent residence to heaven. Oh my God, you know. Hallelujah. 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 And he says, His mercy is new each morning. You know, when we have done something wrong, we deserve to be punished. But instead of His punishment, the mercy comes and forgives us. So now what are you singing? You're singing, God, I deserve to be punished, but because you're merciful, all that the devil is accusing against me is nailed on the cross. And God, you're so good. Instead of getting punished, now you're pouring your blessing on me, your anointing on me, and you're changing everything in me, and you're making me like you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. तर ह्या गितान आमी अशें म्हणटा की दोनया तूं इतलो बरो, खरेंच देव भाव म्हणटा आपूण आपूण जाणो देव कितलो बरो तो, कित्याक आपल्या जिविताची खबर सांगता आमकां. आपूण खरोच इफेर्नाचे वाटेर आसलो, इफेर्नान पावपाचो आसलो, पूण देवान ती वाट म्हजी बंद केली आनी म्हाका स्वर्गाचे वाटेर व्हेल्लो आसा. तर देवाचें बरेंपण हांवें चाखलां तशें आमी जण एकल्यांनी चाखलां आसतलें देवाचें बरेंपण. आनी दुसरी वळ अशी म्हणटा की ताची काकूत दर एक सकाळी नवी जाता. कितलें आमी पातक केलें जाल्यार तो काकुतीनूच आमकां पळयता आनी आमकांय बरी करपाक आनी आमकांय सोडवून दिवपाक तयार आसा. तर हें आमी मनान घडोवया आनी हाचेर हें आतां उतरान म्हणुया की देव तूं इतलो बरो, कित्याक तुजी काकूत दर एका दिसा एक वाव कसो आमच्या जिवितांत व्हांवता आनी आमकां सगळ्या आमच्या पातकांतले माफ करता म्हणून. Oh God, I have experienced your mercy. You are so good that you have forgiven my sins. Now I don't want to commit sin. Not because that if I commit sin, I will be punished. But now I don't want to commit sin because I am in love with you. And that love takes me away from sin. And that's why you're so good. You're so good. God, you're so good. Oh God, you're so good. So good. Hallelujah. Hallelujah. Imagine, has anybody committed sin? Every one of us have committed sin. We are all destined to go to hell. When you are singing this song, you know what you are saying? God, because of your mercy, hell has got cancelled. And you're looking at the devil and saying, devil, you can't trouble me over here. And even after I'm dead, you still can't trouble me because I am going to heaven. But I got news to tell you, devil, you are going to hell. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. देवचाराक आमी ह्या गितांतल्यान सांगुया की देवचार देवान म्हजी इफेर्नाक वचपाची वाट बंद केल्या, कातरल्या आनी म्हाका हेणे स्वर्गार वता आनी इफेर्नान आतां तूं वचपाचो आसा, तूं म्हाका ओडून वतालो पळय तो, हांव आतां आनी वचना. देवान म्हाका पातकांतलो सोडयला, म्हाका काकुतीन भरला आनी हांव आतां ताचे मोगान पडला देवाच्या आनी हांव पातक सोडून देवाच्याच मोगान म्हजें जिवीत जियोंक सोदता आनी आतां इफेर्नान तूं वच आतांय म्हाका तूं सतावंक शकनाय आनी मोत्तूचूय तूं म्हाका इफेर्नान व्हरोंक शकनाय कित्याक हांव स्वर्गार वचपाचो आसा. Come on, are you ready? Hallelujah. I said, are you ready? To use your video. I want you to use. Set free. Come on, lift your hands up. कितले जाण आमी स्वतः आमची सुटका जाल्ली आसा म्हणून हात वयर काडया. How many of you believe that the anointing has destroyed the work of the devil against you? Come on, come on. पवित्र आत्म्याचे माखणेन सगळे देवचाराचो नाश जालो म्हणून कितले जाण Hallelujah. मानता. How many of you, even when you're going home, are going to keep on singing this song? घरा वता आसतना हे गायन करीत रावया. Okay, okay, okay. How many of you are going to believe that when you are opening your mouth, the demons are put into confusion? Praise the Lord. I'll tell you, when you come tomorrow, I'll share a few testimonies on this chapter. Amazing testimonies. I've seen battles being won, impossible things becoming possible on that verse number 21. But verse number 17, three things. Take your position, stand still and see. Take your position, stand still and see. Practice it, open your mouth, take the rosary. On the rosary, keep on saying, praise the Lord, for you are good, Lord, and your mercy endures forever. And go on saying, and go on saying, and go on saying. What has not happened for years, the bondages will be broken. Your loved ones will turn their heart to the Lord. Hallelujah! Hallelujah! I don't want to close down. Hallelujah! Hallelujah! But we have to go, right? The buses are waiting. रोजाराचे कोंत घेवया आनी ते कोंताचे एक एका फोड्याचेर एक एक अशें म्हणया आमी, दोनया बापा जेजू तूं इतलो व्हडतो आनी इतलो बरो, तुजी काकूत दर एक दिसा नवी आसा. एक एका फोड्याचेर अशें म्हणया, तूं इतलो बरो, इतलो काकुतसार, इतलो बरो, इतलो काकुतसार अशें म्हणटा म्हणटा तूं देवाक वाखाणटाय आनी सगल्या तुज्या त्रासांचो कश्टांचो देवचाराच्या राजाचो नाश जातलो. आमची मोगाची जी आसात आमी तांचे पासत मागता, तांकांय देवचाराच्या राजांतली ती सुट्टेली आनी देवाच्या राजान पावतली. There's good news, we are having one more retreat in this month. ह्याच म्हयन्यान आनी एक रितीर आसा. It's a growth retreat. पूण हो एक वाड जावपाचो रितीर. But this retreat is for 10 days and you got to register for 10 days. 10 दिसांचो रितीर तो आनी 10 दीस तुवें हांगा रावंक जाय. And all these 10 days the retreat is absolutely free. Free तो फुकट तो रितीर, पूण 10 दीस हांगा रावपाचें It will be पडटलें. only in English. इंग्लिशीनूच जातलो. And it is a retreat for those who want to go and do some ministry work and destroy the kingdom of darkness. आनी हो रितीर असो जावन आसा जो कोण आमी वचूंक सोदता आनी देंवचाराच्या पदवेचो नाश करूंक सोदता, दुसऱ्यांक ही देवाची खबर सांगूंक सोदता पळय, तसल्या मनशांक शिकोवपाक हो रितीर आसा. So please go on the website jclm.info and register there. तुज्यान ह्या रितीराक येता म्हणून रेजिस्ट्रेशन करूं येता. इंटरनेटाचेर jcilm.info ह्या सायटाचेर रेजिस्टर करूं येता. No, they will get it. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. And if you can't go, if you don't have an internet, you can definitely meet Sister Marina here and register your name. She will register on your behalf. Okay, God bless you, and we meet you tomorrow. But at 6 o'clock again, we are meeting here at 6 o'clock. The service starts again. And tonight is a jam session, rock and roll with Jesus. Come and enjoy.